Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ofisialmente lansa projetu rua ho objetivu atu tulun komunidade halo preparasaun no responde impaktu husi mudansa klimátiku ne'ebé perigozu. Serimónia lansamentu projetu ne'e hala'o iha salaun Greg APC Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 9 fulan Maiu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, hatete, projetu rua ne'e mak projetu ba preparasaun El Niño no projetu ida kona-ba asaun antisipatóriu ba El Niño nian. Preparasaun antisipatóriu mak tenke konserva bee-matan sira, prepara fini ba agrikultór sira, hodi konserva ai-han, hodi bele garantia katak bainhira El Niño ka bailoron naruk, komunidade sira labele kontesta kona-ba hamlaha no kona-ba bee. Ohin, ita-boot sira asiste ona lansamentu projetu ba preparasaun El Niño. Preparasaun El Niño sai mós projetu ida kona-ba asaun antisipatóriu ba El Niño. Saida maka ita tenke halo preparasaun antisipatóriu, importante loos. Tanba antes ita la iha preparasaun antisipatóriu, no mós ita la iha preparasaun hasoru El Niño. Saida mak tenke halo, ida maka konserva ita-nia bee-matan sira, prepara fini ba agrikultór sira, hodi konserva ai-han, hodi bele garantia katak kuandu bainhira El Niño ka bailoron naruk, ita-nia komunidade sei la kontesta kona-ba hamlaha, sei la kontesta kona-ba bee, tanba ida-ne'e mak ita-nia preparasaun ba El Niño. Semana kotuk ita-boot sira asesu ona iha média, iha Viqueque, ha'u entrega ona bee ida iha projetu bee nian ida iha Waibobo, Viqueque, depois iha mós eskola ida naran EBF Raipatu, bee mós, no mós demonstra ai-han sira ba labarik sira ne'ebé maka iha eskola. Preparasaun ba El Niño nian ita sei benefisia ba komunidade uma-kain 4000. Katak sei fó oferese mós bee moos ba komunidade sei asesu ba bee moos uma-kain 4000. Ida ba asaun antisipatória, mais ou menus populasaun 6000 iha munisípiu 15. Ita iha projetu ne'e hetan apoiu hosi Fundu Australia Humanitarian Partnership, ka parseiru umanitária Austrália nian, ho montante totál 2.5 milhões de dólar Austrália. Ita kompara ba dólar Amérika entre 1 ponto e tal. Iha item rua, ida ba preparasaun El Niño, ida ba antisipatóriu ba El Niño. Reprezentante Disaster Ready Country Committee, Fernando Pires, hatutan, husi projetu preparasaun hasoru El Niño nian kontinua ba tinan ida no fundu ba programa refere sei kontinua ba tinan 5. Ho projetu hirak ne'e bele aumenta reziliénsia para bele tahan eventu mudansa klimátika. Husi projetu ida-ne'e, projetu ida-ne'e, preparasaun ba hasoru El Niño sei kontinua ba tinan ida, ita haree oinsá, maibé o programa de disaster ne'e ba tinan 5, por isso sei kontinua. O Disaster Ready Project, nia ba segunda faze, em katak ho esperiénsia i ho rezultadus i kooperasaun ho Protesaun Sivíl, Autoridade Protesaun Sivíl, ita bele iha fiar nafatin segunda, ho apoiu, aumenta reziliénsia komunidade sira-nian, para bele os efeitos da mudança climática. Projetu de El Niño, em termos de oinsá atu haree ba efeitus de El Niño, oinsá atu foti medidas de mitigasaun para bele aumenta reziliénsia. Reprezentante Embaixada Austrália, Rebecca, iha nia diskursu hateten, Governu Austrália haksolok tebes ba suporta tempu naruk ida-ne'e, oinsá atu prepara komunidade reziliénsia ba dezastre ruma, liuliu servisu Governu Timor-Leste nian, oinsá atu responde ba dezastre ne'ebé akontese. Australia is proud of our long and collaborative support to communities to better prepare for and respond to the impacts of disasters. Our Australian Humanitarian Partnership, Disaster Ready, has been working with the government and people of Timor-Leste since 2018. This second phase of Disaster Ready focuses on increasing the resilience of communities impacted by disasters and climate change. Climate change will bring more extreme weather events. This project will help remote communities to prepare and respond. Particularly interested in the new anticipatory action trial, which is an additional component of the Disaster Ready project. The trial will help communities in seven municipalities to act ahead of predicted weather hazards, minimising impacts before they fully unfold. And we all know that the importance of early action to reduce impact. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.